parintaran ni anak do boru. Natoras namion jalan nga humaliang bihami. Bona hasuhuton rap do boru nami. Ima diari parpolta ni mata narion. Alanya mang namaro nami. Gabi magabi. Asa horas sami hasuhuton. Horas do boru nami. Horas samun sinaria. Songon hatanu pas nama dok. Habag siburu songgot tu pea-pea. Horas sami suhu do boru nami. Horas nak kamu sinaria. Alanya mang. Moradong ada ni kosim. Pasahak masonari ada di kosim. Ador supitahan gudang nami. Nasomal namang suhu nami ala nong dibuka kami ron na budari tuan non nama. Tumarsipul nula mangujungi manuto amang. Amang namaro nami. Mau maliang jongjong behami di sopo na suhuton. Rap doho boro nami. Bere dot ibe bere nang pahopune inang namion. Asa sahat to hami tua sahat las ni rohanat tuzulan nari. Na parjola mang alu-aluhom ma to amatta dewata. Amaro alu-aluhom mang to amatta dewata. Asimaro hana amatta dewata di tangyo makka alu-alu muna jala pangiduan nami. Alu-aluhom ma turaja na liat na lulu. Tuh mataraza do inata sore pada. Molotong adong akapakatayon. Pangalak namin na hurang pas. Asamar pangadyo mataraza inata sore pada. Alu-aluhon. Ay alu-aluhon ko tuh mataraza. Asa hot tayo jongjong. Ditano na pinukkan na di bata. Bagasa partikyanon di namangulahon adat tami hajagarot turatoras nami daw pasangapos sudah karaza alu-aluhot to boras padi tinidano. Mau lihat tema amang namalo nami marmula do nagabi marmula do horas asaro parmula ni panggabi parhorasan tuhami bona hasuhuton rap dohot akaburu nami on hanot tuzolan nyari marmula gue memahawang marmula horas. Amar mula gabi hamang marmula horas. Asa usap pahami pasang apami at tariwata amar hitet dari sapur pasapur sana si majujung. Alamnya mang ay damang mga godak sopa. Kogodak sopa to mata rewata. Asal lihat panggabian lihat parhorasa diami asuhuto rap do boru nami. Asa mangaliat kami dia lama parintaran rap do boruon. Baik damang godang lihat uluho namang. Rapat mangaliat anak do boru na. Rapat mangaliat anak do boru.
ka malia horas bona suhutor rap do akaborutta. Nyan tamado molo diruho ni akaulaon dohot aka ulau sonon ikom barsiusiukan marselupulu pada tanah maramarangi. Itu ang goruhu na. Jadi boha tator semua marsulu hitam macam marsulu ka. Jadi orang nama bagi dah, dang nama bagi au. Jadi homai lagi dulu. Mamohol akka anggimon. Mangihu masudi akka nakotau. Dah? Iya. Pita magudang mo na. Pita magudang mama. Amang namalo nami. Naing marsiusiu ka kami. Do marsisabi-sabian akan marah-maranggi. Autung dia dong nahurang dia karena salpo. Ada darong nahurang. Asirohan mata di batamar pamuati. Salpu sudah kena urangi roselas niroha. Dia kahami akan marah-maranggi. Alani amang naing marsi usuka kami. Marsi bulu akan marah-maranggi. Bahan amang bahan dawagat naik. kita marsi ulu-pulupan, marsi sabi-sabian kana marah-maranggi, dapat main hauli, dapat nadinggan, dapat sadani rohana tujulan narit. Opido semarwat tete, pasato turaja ni angborta. Aka mangorona poro, datuk solas rohamuna tayo merek kami na marsi usukani. Saunare pe, ay natubo rohaman yung kami.
Saha matikyo tuwa mo na ba? Jadi aku asa tasoba hula-hula tadi bagas tikyo nate. Parmoding ni inat taon. Jadi napatu ijolo mate. Jadi napatu akan persiapan. Jadi amang parmusik nami. Bae magodang na hobartu siya sa isi soba-soba hami zo hula-hula nami. Bae soba.
apu dan putta na pinasahan na tuhamu. Nama dok sial jur mula-mula sial jur mula jadi. Iko sobamar hula-hula. Posro ham pasu-pasuan ya putta mula jadi. Alerang moro de las rohamuna. Dinaroha masa pokami. Marsobba tuhami hula-hulam. Idok na tua-tua ni hudur dakadaka madabu ebengeb. Di sobamuna madar pokami. Rohamuna. Gok tangan nahi mardoka kepeng. Alani martangyang mahami tuamat tadi bata. Hanot tujulan niari. Gawe manani ulamu. Sinur pinahan. Horas sa zolmaon hanot tujulan niari. Manangaha pe persita-sitahamu. Pasaut to mamat tadi bata. Akan dari persekolahan kapaparamu. Dapat ada kerabisu may dapat ada kapangkat. Akan orang dia zolmaon. Dapat ada zolmaon hanot tujulan niari. Akan ibaga sa sahid. Tanggal 9 dalam akasahid na si padaingona. Songonima tangyang nami. Tuhamuna akka pargalungan nami. Pasaut to maamat tadi bata. Ope amang moro, neng Roma hami pasato pol-pol nami. Pol-pol gabi tuhamuna. Asa horas samuna. Pirparto dio muna. Ala lalani mangarari makamang moro di haroro nami. Dohok mamuluboy. Amang namalo nami. Neng Roma hai ba pasato pol gay pa pol horas to parkelengon namion. Asasaha akan nauli sa akan naringgan. Bay damang ba akan nauli akan naringgan ni.
Pas narohanami, pas hato sabi-sabi, pas hato pol-pol, perhatian di tangang namin tamatari bata, asa sana pangidua kita natujulan nari, lambaga parngulota, lambaga ha parbungata natujulan nari. Alanya akang moro tongadong na pesil honomu, alay magida partikenok kita buhata buhui menalang moro ba? Hidup ba? Jadi melati mak balik takkan pariban arang sonon rak sudah ditanian ada dari nangon neburjuhiad doon jadi arang songon nai rohanami kita sudah marhusi johitannya boy do songoni boy do agak bicara horas jadi aku marhusi nami masa marhusi johami do dari nangon ade sudah mai takkan luar kate baik namang nau partusi Kalau mahusid dah. Tuhan muna lulu nami. Wah, hasil liusik mo na dapat tamu doon mas nai. Dapat do. Moras. Molotong dapat piate. Asi marohan yang mata di mata pagoda kod ako setium may da molotong anong da. Tangrohan namin. Suhud do akabur namin. Bere namin. Sasa na uli sa gabi sa toras. Ido na tua-tua tinahumual tiyo binay ko panghuhatan. Bayan masih tiyo ape ba ito sa hatan.
Husuhami mapay dua ni suhut. Rapdo paparan do puine marata. Jadi setabi godang ma di duluan pertanyaan saur matua nahu parsangka pihamik amat raja inata soripada naliat nalulu nahu maloho nadong di puguni alamanon asa pertangi-tangian mahita ni anak kadamang dainang asa takas buita tangi-tangi hutaria sok kami songo jujur ngulu ni dainangon ima putiyo kaberius boros sinaganahinan lumubi matahaya di amuna saluhut na tutur nami hula-hula nami tulang bona nyari tulang rorobot hula-hula na poso hula-hula na martino dohon dohot hula-hula na poso siyan baba nami na martino dohon di sadarion di hari Senin 4 September 2027 amang rajain ang soripada na liya dalulo yopong nami margormay opus somahua malaw na mangalak baru ni rajay baru taba siya taba umana gabi bona ni hari nami iya po para niyo po namiyon sa damay anak do tolu boru iya anak sa sasaday margormay opus sabam na sangat damangi na mangalap baru ni rajay baru sinaga sian huta jonggoni huta Kecamatan Palipi, Kabupaten Samosir. Poparanak Tulu halak. Tulu iya anak siak kangan baru nami tulu. Iya puna busa borong parana tulu halak anak siak kangan ima babatua nami nahinan. Oputawada malau mangalak baru ni rezei. Boru marpaung sian baligi dohot boru ni rezeik boru sibolon sia sibolon panahatan ya anak sipai dua ima babatua nami amani medi opu medi nahinan na mangalak boru ni rezei boru si galingging siang siupat Kecamatan Palipi anak siap paitoluk manang siap pudan ima bapa namik na margoar opuran tobin na mangalap boru ni rajai boru si bolon sian huta sapetuak omba nagabe tulang nami jadi boru sinaga na kinala punay pusabam ima nagabe bona tulang nami dohot boru tolu marhamuliam may tu anak ninang boru nami marga padyangan dohot marga papahan nomor tolu tu marga sinaga. Jadi asa dapat rebuna. Buat kami mas sian peparan di siap pudan. Ima bapa nami. Marang gelar ni bapa nami gor sidana na Lebanus Malauk na mangalap boru rajai Katoria boru sibolon opuran tobin. Memang raja nami di sisari na pung namion na perjolo marapuan di mana pun di situpak. Ala perjolo muli ibotokon. Dungik muli mamuse mangoli ma abakku na jolo ba mamuse garna operlan dungi di pasara kotohata mamuse sada bawa di tonga-tonga ni keluarga ni abang nami ran tobin jadi di ujung ningoluna margor may mana opu rat tobin na mangalak boni rajaik burisibulun iya po parang di damangon hamis salhuna budang na 10 halak opa may bawak jala onam may boru anak sakyan na margora may kasmin malauk manang oputio kaperius nahinan na mangalak boru ni rajay boru sinaga siyan gada sumurong ima day nang nami naung tabado-bado nungayin di pogu ni alamanon iya na si Baydua na margora may Lester Malaw manang opu Sergio na mangalak boru ni rajay raja boru si haloho siyan hutamedan anak si Paitolu na margor may Ramses Malaw manang awsa diri na margor Oppu Guido Naro Malaw na mangalap boru ni Razay boru siyahan siyan huta si borong-borong jadi omono panggoran namin na gabi hula-hula na Martino Dohon
Ya anak si payopat ima hok tua malau manang opni sirei na mangalak boron rajai boru sianipar sian huta palitonga Kabupaten Simalungun. Ia boru namin naonomik asau pato tahami di pahutahami maik boru siakangan tua anak dina boru namin na mangulahi tu marga sinaga nahinan sian huta doluk martahan. Boru sipai dua na marhamulia mai tua mang boru nami margas tuan amang boru nami marga sibodon nahinan sian huta sabungan ni huta Kecamatan Pangururan. Boru sipai toluk marhamulia mai tu marga sitohang ima di huta Baneara manang diteli Kabupaten Samosir Kecamatan Harian. Ya boru siawat marhamulia mai tu anak amang boru nami marga Raja Gugu nahinan sian huta Tigalingga Kabupaten Dairi. Boru sipai lima marhan mulia mai tu anak amang boru nami marga Silaban sian huta Buturaja Kabupaten Dairi. Boru siap pudan marhamulian mai tu marga Tarigan nahinan sian huta Tigapana Kabupaten Karo. Ya kang boru namion ima namargoar hotma sinaga oputio Kaverius boru sinaga nahinan ima naung perjolo madapoto tuhatta sorang maibana tu portibion di tanggal 27 Desember tahun 1955. Jadi marhamulian maibana tuan namang nami tudahang nami nahinan Kasmin Malau tahun 1977. Raja nami nang sorry padat ia dahang namion Ibu Mabalu tahun 1970. Tumat saya dangoldo di pertawanan di Hasil Maun ale postor hanami marhite-hite dia katang yang ni hamu selalu na lumobi tutur nami tugudo day nangon di bagasa 20 tahun di habaluan nai boydo si pasikop sude di anak nami doho di boru nami. Jadi po paranak 5 halak saya may bawa iman margoar siran tubin Bapak Tio Kaverius nahinan jalong kaperjolo tong Raja nami Raja Bulun inang sorry pada nama orang boru mendapat tutuhata na tahun 2010 lalu las rapak doi mana doh bapak na doh pung na diodian di perbadan na manganak boru ni Raja boru si torus sia selain baru anak saya dan batu budak danak di mana margoar Tio Kaverius ia boru obat halak lupa hutahami maun manang di pamulihami mai mak boru siakangan tua anak yang boru nami marga Sidabutar sian huta Mandoge Kabupaten Simalungun di pasara kotohator na sida opak danak. Ia boru sipai dua marhamulia mai tua anak yang boru nami marga Nenggolan sian huta Lubuk Pakan di pasara kotohator manang tubuh na sida di basa-basa hotuata tolu halak danak. Boru sipai toluk marhamulia mai tu marga Purba sian huta Tigarunggu Kabupaten Simalungun di bahasa-bahasa hotuhata dotong dan sida tulu danak. Ya boru siap pudan marhamulia mohon tu anak yang boru nami marga Jibua sian huta Pulau Nias Teluk Dalam. Jadi marujung ma dainangon imakang nami Opu Kaverius boru na di tanggal sada bulan sia manang September 2020 hira-hira pukul 10.30 di bagas manang dia bunon sian siap pudan di bahasa bahasa tu danak mulai tadi halan nami Sidabutar marumur madai nangon kurang lebih 7 bulan lain yang ono puluh tahun jadak di bagas parsahiton nungadong 2 tahun. Songon secara tingkat perjalanan ni dari nangon ke marhamulia di mana tinggal di duduk tolongon jala mengula di hutan tahun na pinasahat nilian ni babatu aku opu tabaran nahinan. Songon lima saharawak dang nasib na dia kadudu tangan na mangarato may mana rapat doh tami di Medan di Sukarame songon Allah merengge-rengge nomor 33 tong masongonik songon lima karasipon dang dapat karena
boy tuk berahora kepada kasih kola mengarato mamut se manang lama masih mana mengula dok tong nomor 33 tu Lubuk Pakam laos Lubuk Pakam siani mumulak tu hutan las tong do di hutan abang nahinan manang di bagas nami di lopo-lopo nami di kubunan moding na tau 1910 so ngani mana kepertikian berdada yang di sampai tahun 2020 sada 2020 di Pakam maha dang hangbur namion mana ruson dia ka perjalanan di Parngulun na. Jadi song lima raja namik lung tentu di las ni rohana ala adong dok ulos tonu na saderi manang ulos soburu maaf ulos soburuk nong pinasahan ni hula-hula nami marga sinaga ima inganan na ninganan namion iba di mana marisi bagas na sopo-sopona songod dudutuan di pasaha na tupaw puna ima tio kaparios tong do perlu tono namion kuna orang persani gile ko kado sugut dia sudah kasaksina sudah na jadi do tuana don manang jabu na pinasa non di pasa amatu sitio kaperios sama papuno panggoran na jemur do kado anak kapar naka helakona kana macam-macam manang narong kana roha hamuma kerja na torop naga bidongan nami so do perlu patorang nami ti hamunak akadamang do dainang do tu sude hami akapinok parna jadi so ni marjanami so secara singkat ni dainang namion nabuhi pateria sok kami jadi gorok ni pinoparna anak sadat parumai sada boru opat halak hela opat halak pahopusia anak sada pahopusia boru 10 tulu jadi penguma jumlahnya sudah 24 songoni mamang rejak inang sori pada nabuhi hubadar hami nabuhi tu patah sami tu hamuna songot jujur ningoli dainangon hatani situ ada madok pinari ni taganing lulus sarune moro tunga dong na terik di papehtan nami di bakasyon rapi tada janami pa mabain asaune alanik moro tunga dong songri na mangulon ati adong sigir ni dainangon terlumu bidak ka parutangan na radedo hami rajanami na pasaton radedo hami tong neng magjalo songoni mat nabuhi patatami merlabo puso mahami to hamuna saluhun na sido buti ma merdonga moliate buti ma pasatami ma tubapa nami. Mau lihat mah perjulu tadok tutuhat tapar dengan bahasa di siala asid holong na dotong boy hita salut namar hai pason ima diulota di manogo narion ima namar siala punguata punguan namar habut niroha inang borhat sadana torasta sia tongat-tongata jadi di sialani di son rodo hami songon hahanggimu nalaho madapatok kamu jalan pasahaton songon hata turut berduka cita hami saluhutna hahaanggimuna peparan ni ompungta 1000 raja libeng mulana sagala raja silau raja saluhutna manang pinopar ni opungta borbor marsada suang soni manang boru bere ibe bere sidohonon nami tuhamuna suhu nami diaka lungutai ba angkiat manian tak tumibu tarapul rohatta tapasahat matoka diriota tua mata pardenga basa songsoni manang natoraston asaga benian tulus imana dijakon amata pardenga basai di tiangas sangemuna jadi maksudnya anak tersongono mak muludus rohatta perjulu menyata tahun songo siluata bere ibe bere nakaningan nunga hudoko merhitihon di aka perpunguata di partikianon di sialanang jumulu na tuaton di jauh tuhatta tutanga siamunne merhitihon ni di son adong di papunguhami saotik songon nagabe idah ni pargosi inna songot dalan nami mangurupi hamu hasuhutun nami otik sesadia nabu terpatu pahami di bagasa partikianon
lasma rohani ibadah lasma rohani partodio muna anggia ma manupa amat tadi bata ditupahi madihita salu napasu-pasu terlumubi madihamu nabona suhut nami hujuluan narion dipudi-pudi dina ton dapok matong nani luluan jupang mani calahan songoni masih hata nami sian nama ramaranggi mulorong dopa hita nama nabai tabai kaperah seduli las di somanya kami song nama ngeliat amang nama lo nami asa beda bang majo godang naho partusi Susadia benakan nabu terpatu pahami saluhuna hame haha anggimuna suang soninang boru ibebere na reading nang dison di pertikianon basa dohono masongon hatan na tua asa
bakot namar hal tong main na tong naniragaton na dirobian. Horas matong hamusuhut nami nama jalo suang songonima hami haha anggi muna na mangalian. Asa di padua hali hami maatongan sidohonon nami asa tobat ni si malungom maatong ina tobat no si mamora. Sai matong dihamuna suhut nami nang hita saluhu na akka hinalungun. Roma tong hujulon nereon dihita akka silas niroha. Asa dapok masongon redok nina tua-tua lomak maatong silejuang lomak sidoso di babuan. Dapok madihita saluna akan niluluan. Dipudini dainang napta paborhaton jupang maatong dihita saluna akan naniluluan. Sibok boti mahami sian hami dongat tubuh muna hahang gemuna. Haton mula adong dobe menabay sianak kaburu. Teh neng Roma hami dinalaho maniuk-niuk hahang ginamion. Baik kamu majo godang naho bartusi.
Akainang. Mododus rohatan yang mangida partikian. Di harorong muna kining lausima balos ni siu-siu do puluh na waka mang boro akatula. Aka na boro. Nga. Alas rohatan si. Jadi mau lihat tema dihamuna saluhu na. Nau parsang api hami hita na marong atubu. Naung roha muna. Pasahaton idah ni pargosi hut panupahion. Tubuhan ni hasuhut di bagasat tikyon. Asimarohan yang mata di bata. Sada marohatta. Selama-lama huru, selama-lama itu ba. Unang aduk kita namuruk sudi mahita matlas ni roha. Manangahapi hulot tahanot tujulan ni hari. Alanya kapara kasih diri. Akainang soribada kanaboru. Akamanggoro. Nungatung las beroha muna. Dinaroha muse. Maniu-niu ku. Manabenebe. Jala. Mangulupi-lupi. Hame bonasuhuton. Alani sauk makana uliak kanadingkan. Buat kamang na tua-tua ka para siduli asa saat na uli sana dengan tabuhi mate pitau mama. Jadi alamas Jabar. Nah. Oma na marangingi tu para niyo putta na marata saluhut. Seribu raja libong mulana do segala raja. alam nga siko ulon namin di partikian. Badamang ma asatinahuin na ay tiyo binay ko huwaswatan. Bamba si tiyo na ilas padamu ma tuwasatan. Husuhai mahamuna rajai hula-hula nami sinaga. Alai adong pangiduan ni rajai sinaga. Tuhamuna tulang nami rajai sibolon. Moro petuk parjolo bona tulak simajorang. Ala sana marga do sinaga do simajorangi. Lasma rohamuna. Soni ma pangiduan nami tuhamuna tulang nami rajai sibolon. Husuhami rajai panggabi panggopar ima simatuan nami sinaga doho boda tulang nami rajai simajorang nang tulang nami turang robo na inggolan alani asa utomu-utomu kami berpukul alaman baik panu-panu newa. Ni alamanmu Jongjok kita bagak bah. alania kamang boru Jongjok kita bagak bah. Jongjok kita. Jongjok kita bagak bah. asa jolo perjolonian hami mangaliat gabe mangaliat horas di poguni alamanmu anggiak ma nagabe di parsahat nami di bagasat tikyon pangiruan nami anak kamang boru los di somban nong kadila mangaliati pasahatun nami songon na binuan ni katangan nami manang na binuan ni akanat tulangmu Gawe. do akka iboto nami ima songon akka emena merludu do parboy pirtang boru Gawe tulah. songon ima mang par musik hata mangaliat do benon jadi hatana annod doda sonari hita mangaliat majolo hita mangaliat gabe liak horas. Nah itu nung sahita anno mangaliat disima anno ngatahon ima akan nadabuan songoni nang dihamuna akka lainami akka boru nami na pinapunguni akka tangan mo deh anno ngan las disommai mana na mangaliato nan nung saja tuluhali disima anno ngat dipasahat ima songon boras pirdo akka emena marludu ngah Songonot tulang asal buat hal persiapan nami.
Di na mga liatot do hamon apa sato barbebir do rudang najagar. Iya, iya. Itu tulang. Siapa kasih kan jagat? Dos marwata. Kue dong sono namang boru. Olo. Dung pinam mangaliat. Baik kamu majolo songod dan nami marsoba today bata godang mula-mula. Godang mulai-mulai bayi mamuse godang sopa-sopai lumobima today bata do tunaliat na dulu. Ko biamang godang soba-sobai asa mangaliat nak kami akka hula-hula ni pergelengon namion asa lihat yang penggabian lihat pakorasan baima godang lihat-liati.
bere jong mamusan san di tikyom ma lapas aton nami eme nama ludu anggiat tung maludu panggabian maludu parhorasan terlubowi maludu nang hajol maun betul. diamu parkir lengon nani tung sotar bek kami hadepenya napala tung songonon alai simbolnya ada tamai simbol bataki pasaton nami matong rudang na jagar tangyang nami asatung jagar hamu haduan salutna ibu dini iboto nami on alanian non amang boro pasat tamion pangido hami godang na lasu kalian non ipasahat akahanggi nami panupahiyon mananggat ini waraspir sian hami hula-hula muna tugas sinaga sudi dotak katulang nami berak pokok kami sang-sangoni tarlubowi paribam muna iboto nami rak disodo hami sada salipar masuk sada perdalan lo mahu paluasa lagi pasato kata anak Betul, betul. pasatami majolo partikiano dihamu ahangki nami tugas sinaga Nawar pariban isoro do hami rap do tula ulata toga sinaga disiala naung di jalo Tuhan akang nami na berjur ala nion las marohamuna marol polo terdimuna di pajakono di pasu-pasu naung maranak marboru sahat tuna marhappo si anak marpahoppo si buru anggo di hajol monodo sakat ni debatado na tulus anggo sakat ni jolma dipudi doi alanion tuhita akka botokku songoni nangka paroman nami nakita nabarhamaranggi sian marhite sian toga sinaga abang doa kakang kona mamang niyak ka burtaon denggabay ulahon ulon habatahoni molohami marlas ni roh lohami ala budu pe sampai marpaupu si anak marpaupu si buru akangon tohoron nang sarma tua nang dijakod debata sanggi ma akangon jadi hite-hite di penoparna sogot parhite tu debata pasaha katong gotta diamu baru nami hela nami molutung songonope parjongjong nami adong doi wak kami panggati boras sibernitodi manang ringgit sito suara nasongon dalam martamiang tu debata mangurupi akka tangamu buru nami hela nami nang paroman nami so kata na itu masih dohon nami titim mana tinopa golang-golang pangarahuna molutung songonope nabuhi pasatah kami akka bapakmu batuan debata namang gogi paso-paso na pasok ni masak kami mulai ate masak kami pasat kami tuh amang asau pasatami rudang na jagaron tang yang nami may marhite musik mi amang anggiat tung jagar sude pinopar ni botokon do sude keluarga besar marga Malau itikyon ba mamang godang na hupartusi
si torok yang gina torop nang diakka boruna jagar matutu dihamuna sude saluhutna akka amang borunami namarhamaranggi lumobima dihamuna akka berenami borunami akka pahopunami dipudipudian ni ibotonami naung perjolo dialap tuat daun jala dohon na Imam Musa saun hatani parbuepir asa pirma tongpoki bahul-bahul pasalongan pirma todimuna saluhutna akka amang borunami dokkai beberenami luju-lujuma dihamuna nang akka pangomongan alani akka amang boru naing pasahatun manian kami wakka hamuna akka pergelengon nami wakka berenami wakka perhitiannya akka pasu-pasu naing marhite syatuhatra alani partikan perubani hulala akka abang putian asal tekasnya na bang homa nagabe makkatahon akka hatatta dosma rohatta ba atur madisi abang mulate mak Mulate setabi mana budari molo siak kami satorok ni torok nado patu pauna Oh, lo tolang. alebe amang boru butuh hodie pen no partorok na nang sude mah muda potan ulia te Gabi. mulutung pe guar-guari hami jon wangenon jakkai babere nami odok bere nami sude dok pau punami bau lima roh hamuna ke amang boru dah Gabi raja nami gabi. jadi dok roh nami nian jumolo majo tuson boru nami natio do si tio iso mau jong-jong jo itu ngai son nang jong-jong pau pukon si tio on pasaton nami dotong ulus pak kopol asatong pirtahat nyon amang boruda sekali do pasaton nami upa hopu pangguaran ni botok kona teda Gabi tolang. si tio on asanggia tutu tio panalion no kujolo anon ipasu-pasu duhat tahun gebejol mana tamau si burma gudang tujolo anon itu na tio lungum mudo boru lungukku lai maulate doro honok kuri si mangajan to itu maruzung peberekku na jolo wele do itu babel gawo pahupun babel ga pahupukon angora kubo mo kusidikalang ni kuro alai au salut itu jala holokir aku mangidaho ala hubereng do tunggu la sitio pe babel ga ho itu posro aku pargugu itu adoh itu dah pasaton nami itu ulus hitorok rabon tuh anggia tung tumibu tarapul ho toho itu amar pahopun yan ibot ko si matuamon alai segi umur nang pas tu peurasa songonau itu bapakmu itari konon nahamu au sadiri dang rela au henaraku dua lebu habenon kita sebagai orang Kristen porsea do ita kon hamati anido dalat tapa jupang do tuani alani ma itu pasatami ulus torok rabu dia tung torok po para muda marhite sitioon torok po para muda ni botokku asadong leban amida adong leban ami sinaga natorasmo teh adong jambar nami haduan de tora unang iberek ko alani tobal na alai po suraku itu kolong ni rohanami mabereng de tora asi barohan itu hatta ipaso-paso maho itu margogo maho jala lasma roham molotung pe namar tangis iluhi tapapora itu on porsea doau saya di pargugu itu hatta maho itu dah masuk tu songono mata bani bah ya peo kamen non tapeo non lulusot tu buru odok tu pau putau si kalian mata lihat tuh oh kan Alai pitta mamang kodang. ya jadi nomor 25 walu dena KBP ima mau coba namang gudang na sai hutuju bahan mama
Posoro nadakana si toro ratingna rungundo bulungna. Anggiat tung toro hahana toro langang dianggina las rungumdo akaboruna. Asau pasatami dalam di pasu-pasu nami. Badamang mamusikna. Kalau maruluk-uluk. Jadi mengaradi majong muse aka anggini ibotokon ale bolo tami ulus nalas mamohol daging do partodionna marhite tang yang nami dia kapinopar do anggini ibotokon do aka simaduana kana boruna badang magudang na upartusi. Hami tulang ni Amani Kardo, songot tulang rurubut, roro hami sias sama hosir, tusude, dohot hami namara hamaranggi narong di Sibulon, dohot di desa dulu tolongon, diakan namara hami namara hamaranggi, tugan enggulan krigar buru bere do ibe bere. Akawang boru sesuai tu, isini tonggorajat tanah warungin. 5 mahu patu pahami. Guarnina 5 on, bado. Setiap episode Bang Boru nami, mulai 5 on 4 nami, saya ada mai tu Boru nami, do tu pangkuari, saya ada baru saya ada penguat tu Boru, saya ada ma penguat tu pahopu siap Boru. Jadi saya ada mesti ngapa? Jadi ima adong ko penahira. Seorang mana itulah, natulah. Dos rohamu, karena ngasongoni, memang nggak tua, lah orang tua udah boleh makan, alain mah pangalak ni Tuhan. Jadi mau lo menurut tahu, mau lo berukon ini dia tinggal lagi, persea. Jadi tung pedaon, edamu naon, suku kamu tokin, on nama ama dihamu.
So tung raus ramu mamerengo do ede munon. Maulate itu di perjokonon anak saya daun. Molo menurut tahu. Ate baru hasian. Las rohaku. Dung saat atson husukun songon alana hita nak pola pajupang. Jadi bolo ka paboro do bawa sering do pajupang. Jadi dos rohamu dipudian di berekon. Las rohaku merek kemutar lumo biau nama ramarangi. Baga do bereng. Jadi tung asim kana itu dipudian di dakon. Saya manalungun Roma kena jaga. Emma tutu, emma tutu. Taba makarezeki di hamu. Marlas ni Roma hita. Martangiak itu tuhan yang mangidu dami na sumurungi asa mardame sama mu. Emma tutu. Una rohata sa diri tabuan. Ikaw masih atusan. Masih liap solang. Asa boy mardame sonang. Maular ko boto kajak ya hata. Walan nido ronok ko. Jadi. Maulata may tuhan. So ngani mamang pergol-pergosi. May majo na obat si asa ko ba. Kami sa ulus pa ho punami hon. tutuani nung ngasih ko upatu pahami tiada tu pasatami alai ala arong nobe dus akka sagon ringgi sitio suara di babung akka bari bamunaon penarohan nami hamu akka buru nami baik kamu songon ringgi sitio suara na pinapung umuna songon nama dubai Pas marohan nami dia kadus ni roham yang baru dia roro nami nakindunga di pasat tami songo boraspir molotung pe hola boraspir na buhay tarpasat tami naking las maroham yang baru dia tani boraspir sa kami tulang mo marga siringo-ringo pirmen na pokki baul-baul matupat saloman pirim matod di mo kamang baru nami luju-luju manang akapangon sino putih masyak kami tulang mo siringo-ringo mau lihat jadi sumuni marasak kita sa luhut na te dang adong bena tinggal adong dobe hira-hira masih kok bete asa kusip pulihami jo na sak kami ate kami wakana puro nami sesuai pagkateota di mamasyak kami jadi 5 puluh pamiakon puluh tulu boleh mahapiak ko kami alay na dua naik hamu mahapiakon gabi labar jolo mana tu boru nami ma boru nami saros jolo Papung ada tu lah. Iya. Oh, papung. Oh, lah, ini papung. Alam kasi nagayao, jadi bisa boru nami di kudo ba. Oh, lo. Naik pas hatom mami. Zawan ulos tro rabu dan ni pasu-pasu. Tu parkelengon nami on. Main magodang na ho partusin.
akapau putol. Idok na tua-tua, dak sudah pulung nak pedasa ko balia. Dak sudah sobanuhum tulah hula papena sadia. Mola tangga marso para zanami jadi 10 tung lasma rohani rajai. So dubuti mahami. Tuhamuna parpasa namin. Parpasa. So pahami. Ima sima tuhanami rajai sinaga. Dohot tulang nami turang robot. Rajai nenggolan. Bona tulang nami rajai simajoran. Baik godak sopa. Uduh nama.
ais tio-tio. Dia muna lain nami. Dia mulai. Do ais tio-tio. Tu sinaga. Dia musay na nga si Tio. Na keto na. Alani makka bereda, yas maruhatta te, lungumi bere lungukuro. Olo marsirang pehosa na wakmon, tilahao no pungmusinaga, sirang daw siya na bakuhe tongon niku. Naing tiurnya kamu tujuan nyarion, suatu ngadok naluto bigyan namin te. Ingot tamu, bohado holong ditulangi. Ito na yung pungbuburo ko. Isomma yakaburuki. Dakku jua kan. Mulanya na syakangan nama mga turumani kuya bodo. Alaya sa tarida holong ninong nainan na marborui. Sa tabida kamang boru da malauda. Yang madok na so holong rohanya amang boru ko puratuwin na hinani geleng na daw. Alay imahami. Jadi las rohaku le. Ajar roh kamu ma tu akaberekon. Nadinggani tujuluanon. Ibur magudang maapa hoput taon. Sitioon. Asadong haduan. Nalau pahihuti huton. Hami tulang na. Hami upung na te mergesinaga. Den namani puli matakon. Molotung pehutarias soni nakaningani makamalatehon. Nang risamu botosa. Songoni mababani day nang namarborui. Hami pihak kalaimu. Hami pihak kai botona. Yas dorohanami. Selamat jalan mayo botokku. Borak mau itu tua sonangan ida todim memabigi aku bedamu ngapos aku dang adong behubung aku tuh hobe to todim ma martangi yang mau tu hatta digam ma pinopar mo salu ada donok ko masong padok ni nama tua asa harbangam matutu dalat tu tabela tu madalat tujabu pasu sia kami salu na hula muna apa muna mai matongan di mau lihat ma para musik nami Bama studio na para tulang. para musik nami tinahu muartio nabinatu panuhatan bae mamang godang si tio las padahat ma tu godang kasahatan. Tulang nami tulang pamubus Raja Isipul. Asa rapita. Mangaradi mahamuraja nami. Alanung nga rojuju nami. Tutulang nami panggopar panggabi. Ima Raja Isipulun. Do opung nami tabba. Asa marpogo nalaman na sida utong-utong kami. Bay panumunomo ni ba? Katulang son di pajow niya mata de bata ima di boru namion sian nasa ias ni rohanami do las ni rohanami tuhamu keleng nami rodo hami sesuai do jow mu akalai bere tung songoni pe di parharoro nami di bagasan obason tor sopiga hami hula-hula marbo habenom ma akalaiku bereku di bagasan obason tumpe songonon di haroro nami toro sopiga hami hula-hula ay toro do markasi bolom memang di dol tolong ale marbo habenom ma jadi songon hata parjolo jo sian hami mau lihat lang markasi bolom itabayak kadongan sada pardala Ala anggo hatay ngono uliate alas rohay si inaroha asolia panggabil ya pahoratan lumuwi di keleng taon lasisima hita na mga liat tapat ma akap spirta te waro dus ni rata bagat tulang
dos roha. Jadi di bagasan bason akalae di haroror nami akahula-hula marga sibulon. Di boboru nami do songon silua nami songon rudang. Doho aka boraspir. Doho aka ringgit sitio suara. Jadi di bagasan tikyon. Poha dos siat dos ni rohata. Jolo mangalia mahamia saya pasahat kami manang. Sokonon manat tulang. Dos rohata. Na mga liito ka muna, isi mahamuna pasahat to boraspir na binuin niya ka na tulang. Gabi roha. Ya, kita magudang natin. Oh, to mga liya mahamuna, isi pasahat to. Amang Aliang namalo gorudang nami. parpudi ma. Amang namalo nami. Magkari. Asa na hata mo? Hula-hula pamupos. Siya marga sipolon. Asa ba amang godang liati. Ada hotaba. Lihat gabe lihat horas. Asa gabe akana pinopar dito dinamion. So kung ima sido honot tuhamu akapar kostinami. Malihat ma. Kaya ang dia masongon rudangon marura mon tutoru marbulu tugijang. Jalama marpar may husapin. Song songoni manang hamu akka pinopar ni ibotokon. Khususna hamu popar ni amang boru nabi. Asama marpar mahamu ugijang marura tutoru marbulung tugijang. Jalan marpar bui. Jadi songoni masongon hata ni rudang ipasatami. Mau lihat. Ay amang godang. Pete setelah asawa aturi si Majalo. Dalam pasahato rudang pahamin wain tu pergelengon namion.
mangido hami. Songo padok ni berekon. Godang ni parnai ma baik kamu. Songo ni masiro nami tu par gosinami. Mau lihat ya? Bagasano bason, ngay pasahatami, rurak kamu geleng nami. Jena mardo tutiki, ala na nga songon na bagas, kulala waktuon, asa dos maroha, Jena roha,
laulus pasu-pasu ma dalam di pasu-pasu tuamu geleng. Oh lo, ilo to lah. Jenna rohan yan. Dahil maparah. Neng pasaton nami ma ulos pasu-pasuon tu pargelengon nami on. Sayang dia mama maso-maso mata di bata. Isi dia pehok kami ulos pasu-pasuon. Daw tak pasu-pasu sudah kap gelengon nami. Dahil mamang godang pasu-pasu. Setelah Jagai masalah horas. Dang boy tu pa ulaw non, molo dang adong raja paniroy diham. Jay molo songon hamya katulang mo. Benon nami do ulos. Ulos nalas paniroy ni ulaw non. Jadi naroha asa bersedia ma raja paniroy ni ulaw non asa be kami. Ulos. Bay ma amang godang nahobar kusi. Alam bain ulus mahami huraja ni paniroy ni pargelengon na yun. Mauli ate baik kamu mama. Kamu na geleng nami. Isojo kamu kami pun nyari muna. Mereka tabak masalah roha lumubi di jojo muna. Akamang guru isojo di dok nina tua-tua go in na papangan aletang marisi. Sesuai doho yak katonggoro jatta naborongin. Iulos pasu-pasu paritian di pasu-pasu 5 do. Habe nakkiku wigi. Pada heyo hidup ni pinopar ni amang boru namin na majuan na yan tulu. Habe tahatai 5. Buharo benok ko na yung paisihonon. Narohaku kan, jen narohaku. Mengalas sangat daw tokuhamu. Kakam boruku. So dia maajari hamu ham yang mau date sekolah mana tulang ala hamu bona ni aris yang gizak. Oh lo. Sadamatu anak ni burung mau papumon. Oh lo. Senau partuji.
ni ringgit situ sarai arong lo hatan ni tua nama dok tonggi main hugula asim tu sira bolo pesoni na boy tarpapungu hami akka hula muna lumo yakka geleng nami buru bere nami las rohani bere las rohani tadimu mana terdulu donon nami to hamuna bona suhut lima marga melau Mau lima lihat. tikon arong nakikuwa kami kawaras pir aso pir mo bukti bahwa pasalongan pir mo tadimu jauh dia mo kapasamo Matutu. soni do ulo si torok rap nabuy terbaik kami presiden di pasu-pasu anggi may hok may apamu martongan di jamu tuariak ka naman yuton mamita may mamaso di hamun sa luhuk na aso sono do di pa sama dohono juman sa pulpitin man na juman sa pulalu yak ka pasu-pasu siya kami ka ulo-ulo muna hok may apamu martongan di jamu Matutu. tutu men na dur tiyo lote yak ka pasu-pasu unang muba unang mose Matutu. untuk saat ni sulu satu boten di garat nunga saat akan dahuli akan dinggal di saat tamu lebih mahita horas satu panggabian Mu marhite siu do sobanami dengan mabarisan ni rajaido akapariban nami. Jala tu amuna suli akapariban nami. Dinama puan ringkis tu suara panupahion tu hami bonah suhuton. Tioma tutu pasarian tio panaili hanot tujulan ni ai. Alas beranami akapariban sido boti mahame. Amang nama lo nami. Asa usiu kami rajani ulau nami obba. Bai jolo godak sobai.
Azay si Bulon. Ay si Tio. Wala na. Ihita si Polo na beda. Dos trate, tuhi kamar kejabat. Songo padau ni na tua-tua. Itari hotor-hotorin na. Maredehan ebeng-ebeng. Nga tahat ibek kami. Ay si Tio. Aduh. Nga ibek kami hasahatan na. Ba. Hasahatan na. Doh si Tio. Ba ma. Songono. Sono sa tayo sa utunay.